2 term go se 1 term anya Matiang'i te go se ballot na kia cover mbwati mwi gona kia manganale ga basongo bon ayole 2 term go se 1 term njene 1 term amanyinga amanyinga kabisa amanyinga ande 1 term utandeka yani mia kwa mia ninje na mwagire ko na mwete rust na mwagire rosa lakini asaba no iga akyo boli muno bobe obuli muno bobe tinda inkwana ande nkwasenya sa nembegiro mo ibono yambe kungango nyenyunde 1 term nimbegiro mo iga ngango ngakakwe igongo kwase ngenjo kudi no ni dimenye njandeke mbe ni menye mechando yali now eranyalika nanga Matiang'i tayetebe na kieko Matiang'i saka banga tayetebe by the way asesa me ando jenda umia sengoro yana ekiagera muna bono iga in fact ya na cha bono iga to gara segete ngo ti break gasi ngene ko motegerera ekiagera no mwana omindo mwanje iga saka banga tayetebe ara to gosere muno mugusi aibo ara to gosere sa ne gera aba gusi tu amu tu erure pikuru binyoro pako mungiro mo to kadanga Matia iga ngasa banga tayetebe mbuye to tebe naenda bweka to menye ngochire bweka wakete na itu to mwaba gusinga kitu anyore ntu mondo na to kwane ke maduka ko chimoto na usento kwane igo opposition ge kwanga esugume bweka bako engori tutekora ali engori nga kitu amwe na nyoji kura isano no mwana ito nyori isa na ito bagusito menga kinga itoberete usine ito menga kinga itoberete kiara sometime ndio je twa buru fara na ki nga bagusito tora bake bagusinto ko nyara nini aso bumo bwe na nyada utiga gambete ekera muraba mu abo barekate nga bale nga banene lakini dauti nga kuruzuguru asi ngondiro sana maria oja kore tuje gwakwa maguta asinya sa mo point umo utaga ni ikonege se ukiaba gusina gake lakini sasa na bara renga kino ase injo tuachande kit ase inja mago tuakore bono tokonye gwetera ase umwana ito ko Matiang'i kuro yemo mpaka 10 ile ngora ya Ruto mpaka 10 ase semo yane kaki nda mo 1% wana komo wani komo ase semo yane bono gero kuruma muna bono tinda boko dikenda kai tinda rosbe se ra no era itindieti amana tinda no era tinda muna ri amana machu tinda umuntu ubomete bono ubungi me boko kasi mateyo eto pange no jikura baka rora ari to ichira etore reini ga monto te umuntu jigoja oyo iri oyo to ko ura na boro kora na gene nge ne biomento bwara bana to bwata nkari binyora bantu baka gete na ki egasto agenda ndiga tuwa to jiri boto begeta eto to mugaso to kajinsa chera to anda to ene nyomba ayore 1 term se 2 term nche sai inde 2 term ase 2 term ase ngenjo umgara muwe na kiako mpe Ruto ngote mari mara affordable housing na genderete stadium twara rengo chakere kwa gachugali ibintu bya promised no market market nere ga nyambira market negenderete wono mwana ta ko iburu rero inda tare kengima ibintu ngorango oikatoka wafumi ngora yes ay daraja bibi monster rero aya alafu igo tegwa kana Matiang'i na batebe size is too early to make conclusions lakini asi size tigatora korirwa magendero toire rero chukura ngo aguchire Matiang'i no aretebe no mwakire kura abongo mwakira uratigana tutamya umete sai mbara ichoka buyega omanye ngore flag bearer ngotali bona taraba flag bearer mbara decide ese side ya moino no Ruto yari no aretebe okay lakini gaiga muina sa of United Opposition inturamanya ngore flag bearer so ntoko nyara koteba Matiang'i ngwakira ko sidingi mwakira senje takayo tara nturame osine role flag bearer okay kuro yemo mpaka 10 ile ngo kwa Ruto ngo mwa 7 yes sega sia kore sega sia konya kotema mabuta ale ne mwakinelu mabuta ya ako ba affected by international community asinge mabuta nturiko produce Kenya etokugura wono chi government se chinde go seje bali bako produce na bako determine igorya mabuta ono mugara inata ya mugara muwe na kiaka umpe asinge njo erega go temo go caution lakini ta ko yeli senjo akoba are controlled by the international markets yes boni gamna toka gamba ole 1 term 2 term nje side inde 2 term ai 2 term 2 term unde igoko konyora Matiang'i na Ruto se balo tingo wake nje Ruto ngo ayikura aseki Ruto saye bako tanga teri gokora inje no mokachi okisi my wife na akorwa operation intumiete sa
nere rusetio morugi one nyagitari egento nagorete na mariogo ari agotumi gutieta lakini saa ekamosoki igobona ingota ngaruto ngotemane nje nonda asari maega igono matiangi na betebe matiangi pado matiangi rero esako banga ngwanja bare ngaba mura bari opposition bache banje bamoye flag pera itakuwa sawa lakini batamwedi bado nje nonde ase tutamu yana kero kurigeria kuraya mo mpaka 10 ile ngora ruto na ase ngomo 8 now ayolo tutamu so one time injende one time na ndo gosaraga manyi ngatonya one time azigolo one time esa wawe ko grande one time economy ya bere nkong okay bune pikipiki enko gendiga ongo sukume gwe kamaragoba ebe sango be kamabuta na ebe sango anda nera nyomba bewisa nango somino na abana bobesana bono bugima bwanko ngaire na bondo chenga ni fakiti twale konyole change na bayare jakoba buya okay be ira toke kananga opposition ya muire tali matiangi ko andata be bambai ko maflag beara na kiakoba inchenda basota wekabasirio mwerekeo asengenje karo turocho muntu uranyare gokonya Kenya cia ikire boniga matiangi baise gotoka nga bachoriro muntu mungao riori bakabato Tanzania yake batyo muntu buna nje bono ndatige ntingwa kana ne kura asengencho Kenya batu Tanzania na Kenya ya bono etegeto muntu gokore gasi buna ruta abwa the promise nyinge to ago promise a lot lakini gasi ya okora enkegwetano a promise yere abwa as a scale of 1 to 10 ile ngora ruto akora abe namba 8 abwa tukuna abantu babere arabwe babere boka asekia kwa 8 esengenja kwa 8 performance ya very poor performance ya abere nsemono na karo kuligere likorwa so to bugambia ntura enjoying serikali ne very strong ntura enjoy torocha mangana serikali nini mangana mange so serikali yae ne rensake ligadi sine serikali jinde cha etire kurumaga gaga okay yamuno sana ndugu asante only one time was two time ensamokie yo maite no I'm talking about presidency one bona umaite tigangote munandeiga abantu nabange bandoche mbale oranyo mbale one time abane mbale two time ndakwana nyo na ndi obogima bwane karandi gake gawensa meyero tiebe pending matiangi atabete se ballot ni ngora akire kuro gosena kiakoba bona matiangi isako bata bororo no nyembono egese ko bana gosa abantu bari muna bare timu eri bachenjanire ngabono gose no mwao bakunga mukono tari matiangi bachega nore no nyina abantu bari bakasongereye kora matiangi ore buna batari gocha mbagocha nonyi tonyi no botembo bogotoka inje bona isako banga matiangi taiyo mpaka mwiso kura yana bonta ake yo president tuligwa kagura yana bonta ake gosengo genda kali magi no nyenga tudonye sali gaki asiki abuna ka ongwan te keren Kenya sa kabisa igana naki matiangi wanye tari ko bolia tingwa kakura on a scale of 1 to 10 keroko rate Ruto from 1 to 10 ile ngora mwe akiolia yani ndoje ngai gonda mwe gose 35 no 1 to 10 1 to 10 abwana to konyora isa tunenusu isa tunenusu ga isa tunenusu data go inye iko tarai nonyi nenusu ya okay ngonya ga ite nusu ngonya ngo jiso aborugura dinge sita ji promise na jina mwe kura ya ji promise na jinga kwa gokora ji promise ako nyinga sana jirojo ayo to iraro ningomo no gari baba gusi omonongeri wamba gusinga yo bagatanga gose matiangi maradi tangani bagatanga simba nande bajagire matiangi njetinda manya kamili nangu bona ande buna seite kare go chimari osana emevinge ndori komanya bona noro chokora kwago ngoraga nyaba monongeri bona iga omonongeri bona igaro njendo jenga bari wanja ba oli singinja kali keruga karenali ba simba ndoje ngasimba no mwangale soko na gotiri ko ya ga no ine account ya ga no komyoka bwangu onti atoborani simba gote ya 2 term abagusi abange bali 1 term bono na kirena rano gera abagusi usina kioro cha mangana simba nkwira narabe
abe one time Simba ngwira nale Simba ngwira nale kene kei Simba tari kuchikogendraga alika mpaka mwiso Simba ale sematiangi omugusio minto buya ngo kamale nandi nale koteba ndonse sara ndo ni maitana barano TV dinda manya TV keye lakini nale kumusaba iche boronge togendera se one time Simba cho one time Singa kistara ikangocha ngochale kabisa kai Simba konyo kobera omonyene two time Ense moya yo kwera na two-time lakini aichase aso mongwano yo ngana era matiang awuro lyombia mbia munendu ayole one time ose two time njase Simba two time ase president one time ase Simba two time ase president one time ngo wakera bono one time one time matiang matiang arabatali atebe na kiakoba onde bwensi na chagi chakororeka buya nche nere ngwakere kura gichatinga kera omo president Ruto ere yaya ere tindaiti inge kanene Ruto akorro omonyoro amatenga egero kingwa togosreta mono ebintu akorire mono iga gutungaina ntu abantu abatore sikaumanyete na tobato gwakachikura ntosomete oise korigereria kero gocha kotwa magenderero Ugo bwente ko twa magenderero aria etigwa ase budget egento keriki aroketiwe na gitogo tenga ekekiabeire ekenge korekane lakini tari ora achota tebinga na baire 100 chigokora gasi getigokora gasi gitomonu bosa igono gutungaina isi kurigereria ebintu ebinge mbira abekwa ase budget ebitomanya ngebibiro bietire ngokore rutore na indo isi kurigereria obugima bwa mo Kenya na maguta isi kurigereria maguta ya petroli nere gosombe mesigo gocha se chiduka nere gokora kirigento chigare chigosomba lakini mone keruma eta maguta mentire sukari go ya mentire igo mutakori oisepi takonyara kugura sukari guseta konyara konywe chai isi kurigereria mongena na karukare ko tamanyiri otari guchinone konda igako imoka agenda aje kugura sukari anyore sukari yaikire guse 200 takonyara kera tanyore ti 200 eji kwenda ari kugura endagera 200 eji na chiabwata ari konyore sukari yarenge gusene klasi totebe siringi 50 na bari kunyara kugura nkebemi umutoriro bw'ekibando be siringi 100 na bakonyara gutunda umutoriro oyo singe nabwate 200 eji lakini ase bono igata konyara gutunda asenge nchikire gento kire igoro bono anyore mu bugori pikipiki nkomota siringi 200 asenge ncho ya maguta distance ekubwati nga yari kogenda ko kitabwati bese chuitire na magororo sire warorire nonye igo nonye neri to kataragora asenge ncho ege ente kumwana inchi ategemete gyakorire yakinire rigori uise korigereri asaba gwasiri baye bono nkwa nonya mangana yakomoikera abagwasiri baye babeire bagoferi ekero korigereria egasi omuwasiri abwente kokora tariko yekora igagenderete siasa na muwasiri tari gwaka siasa igagokorera omwana inchi amagenderero uise korigekera kere wisara agiraire uise korigense moyo borendi imboyo abantu rero bagoitwa omurari abana abake bakong'entwa asenge ncho borendi mbokore tiki mboyo mundu kufuatiria bagambia abanonye nese binyoro takore tiki taiyo igokorekana ng'abagwasiri aba baraire gasite yo bagokora n'obukurume bagendererete warorire uise koche ensemo ya obonyagitari ensemo ya chinyagitari cheito echire chinchafu ewasiri ya abanyagitari tenenere afya taiyo erimo yaye nto yerochi uise korigereria elimu chisemi abana bari para kera rituko abarimu bagotuma abana kachibesa chitaiyo chita serikali etamanyeti igo wasiri ye elimu gakoroteki iheraire igo bono abantu baferirie omuraisi n'abantu abachorete batamaiti gasi bagokora bagokora inje nabona ari goteba bono ase a scale of 1 to 10 moja mpaka 10 irenga ko Ruto Ruto nje tindo chinginda mo ase ngencho nebe yemo baga 10 ndamo yemo ayamo yoko komwa yemo yokanda mo now only 2 time was 1 time igonde 1 time ase obugima bono roje mana tuane kirete chipikipiki okaga nkoni tole bugima bwako ngire aya matenya tabete se ballot ngo wakire kunakia koba igonda muntu onde bwensi omonga gose tingenda gwake kura
Ekita Ruto. Ruto tingo mwakura yani. Igo matiang na tabese ballot lakini taba Ruto. Ruto tingo mwakura. Okay. One time. Ingiruta okorete kebe pi. Okongiri obogimoro cha mabuta boniga korwa mabuta twakalire ngonywera 86 boniga kare 214 amanya kurusiringi sana na mabuta ojo obogimoro na bwa kongi tokonya komentra kaso mabibi 70 town monta agutira no goro ende town na kitoko kana jibichironi jibicha banyana tubwata na kitoko rageria bana na bana ntubegete school obesa. yes. Okay. Ore one time so two time. Igoro 2 term nsa 1 term. Ruto wakera igoro. Ruto nero morai. Aseki. Asengencho. Abenda korere ne binge. Kando na politics junje tini mwana siasa jeno mwana inchi kawaida. Yes. Bono abendo mbira ko tanyare ko kana ngatara ko bono ne chire kwa gacho moino ga maga ga. Nero kwa gacho. Egento Uhuru Kenyatta ta ko serikali ya rure kurumege ta ko stadium ngo twa gacho rare ko iga. Ebe international stadium tokwana to wacho mbira bona ntoma mashabiki bona ngira gere timu agere kura Matiangi tenete. Matiangi tayo len. Ko bakaro gutiga bero rakini kura ne na gote ya sere ntutam. Now, Matiangi igote kuchuma kura whatever. As a scale of 1 to 10, irengo kwa Ruto. Around 8. 8 out of 10. As a Ebinda korere ne binge kwani nunga nyege momenyet mangana mo kota banga mafuta ni moro chita tsaguropo issue tari aro komela mafuta ni ebindo biro mata utakaira ku understand